O'n i'n teimlo fatha yn ysgol sy'n ni'n rili gael yr annibyniaeth ti'n gallu gael yn coleg. Oedd coleg jyst yn rhywbeth hollol newydd i fi, o'n i wedi digon o ysgol, sut mae'n cael ei sut mae'r system yn gweithio. So, o'n i jyst yn meddwl coleg sy'n ei dda. Wel, mae'n digon agos i lle dwi'n byw, mae yna addysg gwych yma. Mae yna dipyn ella yn drafeilio ymhellach, ond o'n i'n meddwl bod y coleg jyst yn siwtio be ni angen a mae lot o ffrindiau fi'n dod yma. A dwi'n meddwl bod wedi bod yn wych yr amser wedi gwario yma. O'n i'n gweld yr cyfleusterau yn y coleg yn dda iawn, o'n i'n rhan o pam fod fi wedi dod i'r coleg. A dyn, o'n i'n hoffi'r athrawon oedd yma ac oedd yr tren yn handi iawn. Peth dwi'n rili mwynhau ydy jyst gallu dysgu pethau ond hefyd gallu trafod o efo pobl sy'n gwneud yr un pwnc â fi. Felly, os da ni'n dysgu am topic, fydd yna pob tro rhyw fath o conversation ymlaen amdano beth da ni'n dysgu efallai fel yna. A mae hynna'n, mae'n helpu dealltwriaeth fi, a wedyn mae hefyd yn gwneud o'n bach yn mwy hwyl fyd. Felly, dwi yn gallu cofio beth dwi'n dysgu a hefyd dwi'n mwynhau wneud fel hefyd. Mae yna waith practical yn yr cwrs ffiseg a bioleg, a dwi'n mwynhau hynna a mae'r theori'n ddiddorol iawn hefyd. Mae'r cyfleusterau yn y coleg yn dda iawn a dyn ni newydd gael labordau newydd yma. Felly mae'r cyfleusterau hyd yn oed yn well. Learner services rili dda hefyd, so mae lot o pethau, os ti fel problem adra neu os ti angen help efo rhywbeth, mae nhw yna iddo chdi, so dwi'n rili licio hynna. Dwi'n bod, os mae yna rhywbeth yn digwydd, which mae pethau'n gallu digwydd yn bywyd, gennau i'r support yna, so mae'n rili just neud fi teimlo well. Oedd gennau pob tro disgwyliadau uchel, ond dwi'n meddwl trwy mynd i coleg dwi wedi bod yn mwy cyfforddus efo heina a teimlo bod fi yn gallu cyfiawnhau nhw a dim wedi gorfod stresio amdano nhw cymaint fel o'n i'n ysgol uwchradd. Dwi'n teimlo bod fi wedi datblygu fatha person pan o'n i yma a dwi rwan yn edrych ar opsiynau cwrs yn y brifysgol a heb y coleg dwi'n meddwl sy'n yn mynd hyn. Mae'r coleg definitely helpu fi dod â hyder i fyny yn fy hun ac yn sgilio fy hun, ond hefyd yn meddwl fi o'r dyfodol, so dwi'n meddwl fedra wneud fwy na be fysa fi os o'n i yn ysgol, dwi'n meddwl. Swn i'n dweud wrth unrhyw fyfyriwr sy'n dod i'r coleg i fwynhau pan maen nhw yma ac i weithio'n galad yn amlwg, ond fwy na'm byd i fwynhau yr gwersi ar unrhyw ffrindiau newydd maen nhw'n gwneud pan maen nhw yma.